Hadin ke jingle iso babat Cameron tiang MDC Kemairang Syaka National People Party NPP ka Kongres Kalanang State ha ke jingdoni ke MDC ha kasil setemos desek konsel batchen kandu ru sayo bakarnes sosyang MDC na Mongkorwat constituency ki MDC ki bidang ne ka Kongres ki dan setang saungut katau ba Roni V Lingdo na Meliam uba Charles Marngar na Mahoti bat uba Gabriel Walang na Nongston ki badai ru ki MLA bat uba pensingan NCM MDC na Maukhar Penthom Kra ka Kongres ka itailang hak Executive Committee balalam khamat da ke NPP hak HDC katba haying do barthoan ka jela ka Kongres pat ka syong hak liang persya bat baroni vi lingdo kum unong ilam ka liang persya haba pentip ya khobor ka jingwan penyeso uba karnes uba kitbor lang nongrem President ka National People Youth Front ulong bakal don ka jekren bat karnes bat kinongbu jungu kibalakre ban wanno sa NPP halor kata ka jingkeli jong phi ba uba karnes so syang un penisno no bat ni ka parti hot kaladon ka jing yakren bat kumbanga ong ba pinsayu i ya ka jing kala jong ka political scenario ha ka ni ka po ka constituency ka jungi ha kini ka kandidat sigi bat le si kata kan dega we ba shen wat UMDC jong mukarwat rengkat pa kenhon jong kila ya kan rong no ha ka ni ka parti ka jungi tinda kaliang junga kumwe na kinogelam jong kaneka district ubalaya train nam ta kaneka party nalong berbor ubap yang kluj mensim ya ki we political party ko mo kentu iba karnes so syang lembat ka kenhun ke jongki ke ba ki don mensua haka kongres te ngap pliang subah ya ki bakin rong sa party ke jongi ngingi soto batang da kaneka komiti kabarim ani tang mangi ki bala don lupa ni suthu ba nim nom position ngan ong be ya kata ta basha ni nom position de halor kata kan rim ni la don lupa kata gaji perkhat ni la don lupa kata gaji kren balada ki don kinu ki ken hot ki ba wan hak parti ban penisno ak parti jungi lalong berbor ki bala gloy ya kan priak de kata ka jing ya kren ke jungi hak ne ko dengan i ba paro ki nom tre parti ki sgotenat ya kata ka jing terwa jong ki we pat ki ken hon ki we pat ki political party